الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya manúic diyán hamor mazé beci expert. Ekkán ham óilde báiye báiye maramari, báiye báiye hoziya diya dimma de. Dui lombor óilde social media mazé aiyóre areggwá Rohingya báiyoré beizzuti gorar mazé, areggwá Rohingya báiyoré gal diyar mazé beci expert. Bormar mazé uggwá hotá asé, zei thuta saliyo ani dibore. Zodi se zator gusto zate hádde óile zat híbar cókti homi zaiboi, zat híbar bol homi zaiboi, zat híba luksan ói zaiboi, zat híba borbad zaiboi. Hotá yían cúndor gorí buzíbolla aññí tuáñrare ekkán wakiya buzáiyum. Hodún moicá ar hodún badi háñc. Badi háñc noóile íba uggwá badi háñcor zator bútottu uggwá zat, toóu aññí badi háñc hín cúndor gorí buzí faribálla. Badi háñc raitta óile gúnza, raitta óile gator bútore gológoi. Mesal, íba gat. Badi háñc raitta óile horor bútore gológoi, gator bútore gológoi. Toi moicáye gator mukóttun aiyóre moicáye zal buára. Moicáye badi háñcor gator mukót aiyóre zal buára de hétolla, badi háñce ki goijjé? Hoiccagínoré fara diyé. Zal baníleyó, zal hín báñgi felabálla. Binná fozorot neileyóre sóri faribálla. Hódukkunot keén goijjé? Hoiccagín ódode fara táke, zodi se moicáye hére zal buáraile, moicár zal báñgi fela hoiccagíne. Bout mata táke hoiccagín, ek haza táke, hoicca fuaindór lou gorom. Mone raikkó no, hoicca fuaindór ki gorom? Lou gorom. Hétolla hoicca fuainde hoódde, bana añára táile óibo né ki fara? Buragín óile gúnzar, guragín óile gúnzar. Añárattú kiyólla engori fara táa forer? Añára tái no faijjum. Yala buragínoré fara táito. Buragíne hoódde, ó futain, añára bura manúic. Ar hodún asé de ítara gura fuain. Tuáñra hoicca fuain, bol ola, takot wala. Tuáñra fara táko na. Ítara hoódde no háçibo, ehe. Tuáñrattú no táa foribó. Baade eddin raitta fara eggíno no táke. Gator mukót ai fara eggíno no táke. Halla muk hoiyé, moicálla muk hoiyé, moicálla lut muk hoiyé. Moicáye ki goijjé? Hédin ezzonó fara nái de thaim mazé, háñdai moicár zal, mukór mazé moicár zal bainné. Háñt forol moicár zal bainné. Ítarattú neilibálla ar honó mouka nái. Hoziya diyé de hétolla. Ezzone ezzone banabuni no óiye de hétolla. Añárar koumor dóilla, zeén niki añárar Rohingya koum, ezzone ezzone ki no óiye, no bone de hétolla. Ezzone ezzone ero nale mu nái de hétolla. Hótukkune keén goijjé, ítara de gator bútore, ítarattú bun no labo, wacca tiricca. Te baade só guragín dóri dóri hái félaiye. Ya só guragín furai giyói, gatottún neili no farer. Te baade hoicca fuainde bura manúic hái félaiye. Bura maincé hoiccagínor gusto hái félaiye. Engitte engitte badi háñcor zat saf furai giyói. Nale mu no accíl, hétarattún misunderstanding beci accíl. Hétolla hére lekédde, zei thuta saliyo ani zi. Zodi se zator gusto zate hádde óile zat híba saf bol homi zaiboi, zat híba dóngco ói zaiboi, totally piyasi ói zaiboi. Añára Rohingya manúic Bormar mazé duk faiyé, duk faiyé. Kemor mazé ódode Rohingya maincólla fore duk fa forer héen hoilé, ettó ekkán bacár mazé táki diya. Héçe Rohingya maincólla duk fa forer héen hoilé. Ure to Bormaye Moge zalaiyé de. Ere hone zaladde? Ki hoitám bazi, tuáñra de beci buzó kolo, kintu kessú no buzó, fo buzó. Fore de ek fata, fata bade de dui fatattún. Allahu Akbar. Ín Allaye dóribo to. Zator muhábbot beci zoruri. Añárattú zator muhábbot nái. Zator muhábbot nái nái, wotonor muhábbot nái. Wotonor muhábbot kiyólla nái hoi faro né? Bormar decottún bedic aigiyói Rohingya manúic, daiyok aigiyói. Bormar decor mazé hono gesor sula no accíl, karentor sula no accíl. Bangladecor mazé aiyóre maincé gesor sula, karentor sula, bout bout waniyan ókkol, e zobana de technology zobana hísafe asanor sáte ham ókkol gorí fare. Héilla bedic aigiyói, bedic aiyóre cúndor gorí fonná fori farer, cúndor gorí táki farer, hái farer. Last Bormare gail de. Bormar dec endilla, Bormar dec endilla. Tuñí hor óiyo, tuñí hon zagat óiyo? Tuñí Bormar decot óiyo de no niki? Toi Bormare gail dodde, Bormare gail dodde, hín tuáñr gat no fore niki? Wotonor muhabbot asé de hó. Kessú nái to wotonor muhabbot. Tuáñr bezzoti ódde re, tuñí zodi Bormare gail dodde, Borma nirac, Borma endilla, Borma thuththa no gore, héen goille tuáñr bezzoti ódde. Zare buzó tar bezzoti no ótto. Tuñí Bormar dehetolla, tuñí Arkanor dehetolla. Uitarre gail di fariba, héçiyar hókumotoré gail di fariba, decor héçiyar maincóre gail di fariba. Kintu Bormar decore gail di no fariba to. Zati se de miucai se ta foribo to. Ar ekkán hotá, zodi niki Rohingya youth ókkol asé, tuáñra dhoilla boilla ere Rohingya channel ókkol asé, ere dhoilla boilla dekít fariba. Ere bout zone gail di di asé, bout zone en hoó di asé. Mone raikko, tuáñra honó ekkán sóiyi dilla lad niki, hén bazu matta golot ói di asé. Honó ekkán golot dilla niki, hén bazu matta sóiyi ói di asé. Hétolla tuáñra honó ekkán ciz deikko, joldittú joldi faisala no goijjo. Tuáñrattú folana zindabad, folana murdabad, añí uitar zuañí, uitar zu kessú hona fore. Sirif brain istemal goro, politic buzi fara foribo. Politic zin asé, beci hosara. Hín buzile toi gom lage, buzile cúndor lagebo tuáñttún. Hosara dilla lagebo. Hétolla Rohingya youth ókkol, tuáñra Rohingya fura koumor future. Tuáñra future or maze ful huda furiba de Rohingya koumolla. Hétolla buzi baade judge goijjo. Tuáñrattú honikka side óna forer. Nizam mari táko. Sirif silent. Abar hoit saidde tuáñrare ki hén hoile, zei thuta saliyo ani di, zator gusto zate hát dóile, zat híba cótti homi zaibo, bol homi zaibo, zat híbare maincé sep felaibo, zat híba borbad zaibo, zat híba totally piyassi gori zaibo. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.